Ö, ce, ler. Er kesge merabalar! Bilgeniñiz qadar, çinliler öz hucur aşları ile pek meşur. Er bir qıbırdağan şeylerni aşay bileler. Ve men bugün böyle hucur aşlarnı aşap, sizler ile öz duyğularımı paylaşacağım. Endi keliñiz bizim böceklerimizni aşayıq. Birinci qurbanımız, sarınçqa. 8 dane sarınçqa, böyle bir sarınçqa qorantası. Keliñiz, başlayıq. Sanki qızartılğan otnı aşayım. Damı nege oşay, añlap olamayım. Kerçekni aytsam, böceklerni birinci sefer aşayım, onıñ içün lezetlimi, lezetsizmi aytıp olamayım. Ne olsa da, aşamağa mümkün. O qadar hucur degil. Ekinci aşaycaq böceklerimiz, tsikada böcekleri ya da ağustos böcegi. Üç dane acayip böceçik. Protein ile tolu böcek, lezetli, aşamağa mümkün. Menim betime baqmañız, men böyle bürüştirsem de betimi, ne ise, dadı pek hucur degil, aşamağa mümkün. Üçünci aşaycaq böcegimiz, yipek böcegi. Pek semiz. Keliñiz, dadını baqayıq. Biraz accıca. Qabuqlarını aşamağa istemeyim, tek içeklerini aşayım. Ne içündir çinliler bir talay hucur aşlarını aşay? Bu sualge eki dane aqiqatqa yaqın cevapnı taptım. Birincisi, keçken yıllarda Çin memleketi pek fuqare olğanından sebep, insanlar tapqanlarını aşay bere edi. Ve ekincisi, bu aşlar bizim bedenimizge pek faydalı olğanı içün. Ne ise, menim levhamı baqqanıñız içün çoq sağ oluñız. Körüşmekler qısmet olsun!